Ech begréissen iech zu enger neier Episode vu Splatoon. Jo, mir hunn elo den dräizéngte Part hannert eis, mir kommen och elo an de véierzéngte Part mam véierzéngte Level. Et waart erëm en Hinterhalt op äis. Ech freet mech wierklech, dat der erëm ageschalt hutt, deem ganze Misär, dee mir lech gehaten. An ech géif soen, mir stierzen eis direkt hei eran. Et gëtt en Hinterhalt also erëm, dat hate mer jo eng Kéier schonn. Op der Skaterpark Streck, jo, besser gesot Streck, dat ass erëm Mario Kart Old Times, ne? Jo, do si se erëm, déi béis Octolinge. Jo, giff soe mer, loosse mer net laang net hei ronderëm lallen, mer fänken un. A mir ginn den éischten hei ëmbréngen, jo. Gëtt dëse Part, hunn ech mer elo iwwerluecht, ech zéien et bëssen un dat Ganzt. Op, op, op. Dat ass direkt scho mam Kolleg. Mir zéien et un mam Tempo. Ech mengen d'Views halen sech wierklech a Grenzen. Dann halen ech elo fir déi trei Leit einfach esou, dat et méi zackeg viru geet. Ech mengen et reicht mir. Ah, do ass eis Rüstung och elo futti gaangen, wa mer gepennt hunn. A mir gi virun hei. Maachen nach en Trick fir am Online-Modus, wann den Trick mol géif klappen. Sou, weg mat der. Ja, dat ass, dir gesitt et erëm, Online-Zipie gi erëm agebaut. Voilà, eng Rüstung, déi gefällt eis. An hei leeft erëm virun eis fort. Voilà, deen hate mer och erëm. Oh, hei. Dréinst eis net zeréck. Bravo, seet dach eisen Guttelwich. An ech mengen, voilà, dach, do ass déi Schriftrolle schonn. Dat ass ëmmer hei, du kenns d'Maps in und auswenneg, besser gesot, du solls se och auswenneg kënnen, wann s de an enger ESL wëlls matspillen. Wou wat ass. An jo, da gi mer se eis sichen. An ech géif soen, dir hutt d'Map eng Kéier gesinn, dir hutt se och, mengen ech, schonn an engem Parts gesinn. Voilà, do hu mer den Octowels. An engem Part huet der se wuertwiertlech och gesinn, wou ech online gespillt hunn. A wann net, da kënnt se och wahrscheinlech nach ab und zu. Well no deem hei Projet hunn ech nach puer wëlles, ab und zu ESL-Parts ze bréngen. Do bréngt jo d'Esports Liga aus Europa elo eng ganz nei Liga fir Splatoon. An hei, jo, e bëssen erëm krichsméisseg de Verglach. D'Gléck war den Inklingen hold, soen se, an se hunn d'Blat ebe gedréint an deem an deem Krich do géint d'Octobots. Ënner den Historiker ass natierlech onbestridden, dat den d'Victoire vun den Inklingen an éischter Linn wierklech vun enger Iwwerzuel vun Extremitéiten ze verdanken ass, also Fapp, Fapp, Fapp a sou, Inklinge an hir Tentakelen, géif ech mol soen. Jo, do gesitt der eise Mieze Richter, ganz, ganz grouss vun em. Steet en do. An ech géif soen, mir maachen eis virun an de Level 15. An dat ass dann de leschte Levelchen, éier de Boss kënnt vun dëser Welt. Erëm ee Flugobjekt, en UFO, eng Dron iwwert eisem Depot do. Dir mierkt also wierklech, de Schluss vun all klenger Weltchen ähnelt sech elo erëm. Dat war just bei der éischter e bëssen anescht, well dat sou eng Aart Tutorial soll gewiescht sinn. Mir ginn eng Kéier kuerz vir an jo, do läit en, den Tinferno Bomber. Huet elo gutt geschlof bis mir hei komm sinn. Ech géif soen, mir fänken direkt un. Voilà, an hei gi mer nach e puer Loftballone sichen. Zack, zack. A mir ginn hei direkt virun. Jo, hei waarde elo nach erëm déi Staubsauger, géif ech se einfach nennen. Voilà, esou mécht een easy futti. A sou stierft een och easy. Ech mengen, mir hate mol keen. Jo, mir fänken einfach vir un. Dat kënnt hu wann s de keng Checkpots, Checkpoints benotzt. Na, oppassen, sou, weg mat dir. Ja, mir stierwen oft, well mer einfach eis net eroplevelen. An do froen ech och dës Kéier dann an, an, an meng Abonnenten, soll ech et awer riskéieren, respektiv probéieren, da mol endlech sou lues mech eropzelevelen. Ech mengen, hei ginn elo guer keng Checkpoints. Voilà, hätt mer deen hei Wee geholl, dann hätt mer virdrun och net ofgekratzt, géif ech soen. Voilà, séier hei erop. An do wär awer en Checkpoint. Okay, huet e bësse méi laang gedauert. Do ass nach eng Kugelschild. Séier den Highway huelen. Deen Doud war wierklech iwwerflësseg och hei. Jo. Ech ginn hei bewosst heihinner, well ech mengen hei, jo, do ass d'Schriftrolle. Do ass wierklech hei och eng, dat ass erëm eng Online-Map. Oh fuck. Séier fortlafen. Geet dat duer? Jo, dat geet duer. Trëppele mer hei erop. Kennen ee ganz gutt hei. Wann ee muss mam Goldfish oder sou hei eropkommen bis déi last minute. Hei och séier virun. An da si mer schonn uewe bäi ukomm. Wéi gesot, dëse Part och maan ech bësse méi och de Boss weisen ech iech, wëll dat do wierklech Levels sinn déi kenns vun den Online Szene. Sou, mir ginn hei eng Kéier also zerstéieren. Dës gesi mer méi schnell och. An hei zack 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 zack. Äh, flücht schon, e mierkt, voilà, en huet keng Chance dës Kéier, en ass méi staark ginn eisen klenge Woomy. Dat gesinn seng al Aen och gutt vum Captain Goodwish. An hu mer erëm dat Ufo do iwwert dem Depot geschloen, geklaakt, sou dat elo d'Téikaz erëm iwwer wäert lafen normalerweis. Voilà, mir gesinn och nach d'Schriftrolle. Dat ass eng Foto vun den Aquamarine Geschwaders, gëtt dat genannt. An si hunn hei eng legendär Trupp eben, an dat ass eben esou e Krichsbild, kann en och erëm vergläichen, dat ass wierklech e Krichspart hei, wou deen déi ganz Octolinge versus Octobots bëssen erëm verdäitlecht gëtt. An do gesitt der erëm eng Kaz, deemools war se nach dënn, virdrun hutt der eng Foto gesinn, do war se nach déck. Do hunn ech net vill ze soen zu där Foto hei, et ass wierklech esou oldschool, e bëssen och eng Reference zu Krichszäiten. An och dohannen lénks steet nach den Darty an enger gudder Positioun, haut ass e vill, vill méi kleng ginn. An déi aner Herrschaften, ja. Dee mat der Kap do, den zweete lénks nieft der Kaz, ech mengen do muss ech och näischt soen, wien dat ass. Dat ass deen ale Kuttelfisch mat senger schéiner Mutz, déi en nach ëmmer ophuet, déi jo eréischt bei Level 50 kritt. An ech géif soen, mir maachen eis Richtung Elektrowelt. Boss Kesselportal, sorry, lo hunn ech mech e bëssen hei verplappert, well ech elo gelies hu wat, op esou Brain AFK gekuckt, wat hien do vu mer wollt. Muss mer erëm kucken, fir hei iergdi eropzekommen. Dat war net sou evident d'lescht Kéier. Ech mengen, hei geet et gutt. Ja. Do war en ëmmer gewinnt, hin an hier ze sprangen. Chilli-Milli souzesoen. Ah, mir si mol hei eropkommen. So, wéi komme mer do scho méi erop? Ah, mir fale erëm erof. GG's. How to play Splatoon eroffalen. Da misst alles, alles easy. Voilà, ma hei komme mer erop. Do ass erëm eng schéi Mauer, déi ee kann ufierwen. Voilà, an dann nach hei eng Kéier, da misste mer do ukomm sinn. An haut kënnt och wierklech e Boss, Dir gesitt et gläich, wéi en heescht. Octovolver dréit duerch, den Octovolver, lech kennt en den Octokickers. Mir gi ran an ech verroden iech, fir mech war et ee vun den einfachste Bossen deemools. Lech ginn ech ëmmer gesot, et wären déi schwéierst gewiescht an ech hunn se instant geklaakt. Wäert ech wahrscheinlech haut hei Problemer kréien, ironescherweis oder logescherweis. Voilà, dir gesitt, et ass nach ëmmer den nämmlechte System. Do hunn se d'Schëlder och, bon, se hunn e bëssen eppes Neies gemaach, mä jo, mir gi mol eng Kéier kucken, wat dee vun eis wëll hei. Beyblade trëfft Splatoon, géif ech mol einfach nennen. Erëm nämmleche Schema, hie frësst dann eise klengen Octoweltche, géif ech mol einfach nennen. An jo, de Beyblade gëtt zum Liewen. Do dréint net eng Kéier dat Dëppe, mee do dréint de Beyblade, géif ech soen. Octovolver. Ja. An enger komescher Zong, géif ech mol einfach behaapten. Sou, dir gesitt hei elo de System. Ech muss hei folgend maachen. Ech muss hei alles afierwen, fir dat en hei leie bleift, souzesoen. Ech hoffe mol, dat geléngt mer elo direkt och. Dat geléngt mer och. E bësse méi knapp gewiescht, well ech bal ofgekrazt wier. A voilà, ee vun 3 Schrëtt hat mer gemaach. Lo dréint e bëssen duerch, Merz huet mech geklaakt. A lo geschitt eppes Witzeges oder och net. Dir gesitt et elo gläich, voilà, hei fänkt et un ze dréinen. A wie gutt am Iwwerleeën ass, dee ka sech denken, lo nächst, nächst Ronn wäert folgend geschéien, Et dréint nach eng Fläsch. Et ass wierklech also e Levelchen mat engem gewësse System dran. Sou, ech hoffen dat do geet duer. Fiere mer nach e bëssen an. Voilà. Hat mer och erëm gepackt. Zwee vun 3, wéi gesot. Elo gëtt et bësse méi schwéier eng Kéier, mengen ech. Jo. En dréit en eng Kéier duerch. Mir loossen en eng Kéier duerchdréinen. On fire, do ass se richteg salzeg, Dokter Rolver. Dir gesitt elo hei si Fläschen déi wat elo bäikënnt, voilà, déi do kann ech net afüllen, dat ass am Fong d'Schwieregkeet vun allem. Ech fieren hei elo an an ech kucken iech déi an der Direktioun herno elo ze bleiwen. Hoffen mol dat dat do klappt. Ja, et klappt net. Ja, an do mierkt der et elo, dat gesäit nach eng Kéier wéi dat och ausgesäit dann. Ja, da muss ech mech och fierwen. Muss e bëssen oplevelen, dat geet och net duer. Ja. Und lo gëtt schwiereg, wëll ech net genuch ropgelevelt hunn. An ech mengen, dat hei misst awer klappen. Voilà, dat klappt. An dat klappt net, wëll ech net méi genuch Faarf hunn. Dat heescht, mir hunn awer e bësse méi Krämpes, wéi mer gemengt hunn. Mir kucken eis Feld hei iergdi anzehalen. Ob dës Kéier klappt. Hei klappt och net. Mir musse da wierklech hei e bësse méi kämpfen. Awer méi schwéier wéi ech geduecht hunn, aus dem einfache Grond, net genuch Faarf, net genuch opgelevelt. Dat war bei engem éischte Let's Play e bëssen anescht. Probéiere mer elo mol eng Kéier. Na, geet einfach net duer. Mir mussen hien einfach e bësse méi besser positionéieren. Ech probéiere elo hei eng Kéier. Huet den iwwerall seng Faarf gemaach, dat heescht hei dauert och bësse vill vill méi laang. A voilà, dat ass last minute gewiescht. An 8, dat ass wierklech do kënnt bis Schluss, muss mer d'Mëtt och wierklech afierwen hei. Mir hu mer geschwënn alles agefierft, lo misst awer geschwë goen. Voilà, dat ass och en Trick. A mir hunn et gepackt. Huet bësse méi laang gedauert wéi ech geduecht hunn. Mee egal, géif ech mol soen. Dat ass einfach de Problem, dat een sech net eroplevelt, dann ass et méi schwéier. Dir hutt gesinn, et war wierklech close och deelweis. Mee jo, den Octorolver ass och geschlo. Da gi mer hei elo nach d'Schriftrolle sichen, déi ass jo hei wierklech ëmmer virgeluecht gëtt. Mir ginn nach déi puer Punkten sichen. Schreift mer wierklech an d'Kommentarer, soll et ufänken sech eropzelevelen, well et gëtt sou lues awer e bësse méi heavy. Octorolver ass duerchgedréint an Octorolver ass fäerdeg mat duerchdréinen. A lo kënnt nach traditionell dann folgend, ech ginn nach, voilà, lo kënnt hei nach erëm eng Iwwertragung, Good Job Nummer 3 erëm gesot krut. Wat war dat fir en ongutt Gefill, wat en Tien, hie kuckt sech mol dat un, hie wollt mer schonn laang Nummer 1 an Nummer 2 virstellen. Wa mer Zäit hunn, maache mer eng Party. Umf, umf, umf. Wéi, wat, wou, wat leeft? Kuttelfisch, ech hunn dech fonnt. Fuck, waart! Umf, umf, umf. Stopp! Grr, grr, wat och ëmmer dat soll erëm sinn. Kuttelfisch, du wäers dech net méi amëschen. Punkt, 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 Punkt. An jo, wat ass elo geschitt? Déi kënnt erëm zréck. Da gesi mer nach, jo dat do ass wierklech erëm Standard Darty Stuff. Maache mer jo elo net méi, well et eis net méi méiglech ass. Musse bis Level 20 eis do och online eropladen an ass e bëssen too much. Mä jo, et kritt erëm eng Waff. An dir gesitt elo e bësse sou sprinklerméisseg scho wat mer do krut hunn. Sou, elo kucke mer wat geschitt. De Stroum ass erëm on fire souzesoen. An dat nächst gëtt fräigeschalt. Voilà, gëtt gespäichert. An gëtt eis de Pfeil gëtt och gewiss, wou mer elo mussen hin. Mir sprangen hei gemittlech erof zur nächster Zon. A mir schwammen mol dohinner. Gëtt gespäichert, eise Fortschrëtt. Musse mer oppassen, datt mer net mat der Möwe do nach widderkommen. An hei, easy peasy. Voilà. A virun gëtt och erëm gespäichert. Haben wir e bësse Gléck oder och net. Voilà, mir gesinn déi véiert Weltchen dann. Déi wäert och lo gemaach ginn an ech probéiere lo wierklech och äh, zwéi Parts pro Woch rauszebréngen. Mal kucken. Wéi gesot, Kuttelfisch mellt sech nemmi. Schéngt sou, wéi wann e gekidnappt ginn ass. A mir elo 6 Levelen schon nach fräizeschalten lo zum Schluss vun dësem Part. Ja, mir ginn hei mol eng Kéier erof. Well hei ass och nach eppes fräizeschalten. Dat ass Welt Nummer wéivill? Nummer 19. Huelen ech séier de Bic an ech schreiwen op, dat mer déi hunn. Voilà. Da geet hei erëm erop, mengen ech. Do ass... Do komme mer net hin. Wéi gesot, hei ass ëmmer dat Spannendst oder Langweilegst, well du muss alles selwer sichen. Kucken eng Kéier erop. Nee, do gëtt et näischt méi. Da hu mer d'21 fonnt. Da géife mer eng Kéier erëm erofgoen, géif ech soen. Jop, hei hat mer elo nach nix fonnt. Wou war mer da virdrun elo erofkomm? Kucken mer eng Kéier nach hei. Wéi gesot, mir fierwen dann elo alles an, da maache mer näischt falsch och, géif ech behaapten. Voilà, hei kënne mer eng Kéier erop. Sou, do wär erëm eppes verstoppt. Jo, e bëssen anescht System, dat ass dann d'17. Da gi mer nach hei viru kucken, géif ech soen. Ja, do kéint och eppes sinn. Nach eng Kéier kucken. Do ass näischt. An hei geet nach op. Fir mer och mol wierklech do alles an. Mer schalten ons fräi. D'Weltchecher sinn awer ëmmer schéin opgebaut, wéi der mierkt. Ja, da komme mer elo wahrscheinlech net erop, oder? Dach, da komme mer erop, andeems mer... Déi do hate mer schonn, ne? Ja. Okay, geet virun hei. Ja, misst erëm eropgoen, ne? Logescherweis. Wat hu mer do? Do hu mer nach de Kessel. Leider net genuch Elektrowälze, schéi wär et gewiescht, ne? Eng Kéier hei erof. Do ware mer, do ware mer och schonn. Wéi zum Geier sinn ech do erop... Ah, okay, ja, ech gesinn et. Ja, mir sinn natierlech do eropkommen. Esou, mir maachen eis hei de Wee fräi. Dat hei dauert elo e bëssen. Wien elo alles gesinn huet, dee kënnt och elo schonn ofschalten am Fong. Hien ass elo just nach am gaangen hei alles ze sichen. D'Halschent hu mer fonnt. Dat ass Nummer 20. Bra, feelt eis just nach d'18. Ja, ja. Mal déi och nach sichen. Mir ginn nach eng Kéier nach hei erof. Komme mer hei erof? Ne, do komme mer net erof. Ist nach déi do? Ah, voilà. Erof, dat muss man eng Kéier goen. Esou. Voilà, hei wäre mer dann erofgefall, souzesoen. An do fënnt een dann Nummer 16, dat wär de Level da fir nächst Kéier. Feelt eis just nach d'18. An ech mengen... Ja, do iwwer ass se. Kréien ech eng Waff? Eppes hues du nach geklaakt. Voilà, dat klappt. Professionell huet en dat dann nach gemaach. Voilà, an ech sprangen eng Kéier eriwwer fir ze checken. Sou, ech wëll net doriwwer sprangen. Sou, mol eng Kéier. Dat ass Nummer 18. An da kontrolléieren ech eng Kéier. Ech hunn der 6 Stéck, ech hu se alleguerte. Voilà, dat war et da fir dës Kéier. Ech soen iech erëm villmools Merci fir d'Nokucken. An stelle mech scho prett fir den nächste Level, well ech wäert elo direkt virun ophuelen. Dat ass dann e klenge Spoiler, wat der nächste gesi wäert gesinn. Allez, bis d'nächst Kéier. Ciao.